welcome to my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku mau buat girl squishy tag. Oh ya, aku bakal usahain 1 minggu 2 video ya. Aku kredit ke Meliana Gotania X Ivana Putri Arzalia ya. So, daripada kelamaan, let's get started. Sebelum videonya berlanjut, kalian jangan lupa klik tombol merah yang ada di bawah sini. Klik tombol merah itu supaya berwarna abu-abu. Dan jangan lupa klik like dan loncengnya juga. Untuk tag yang pertama, squishy warna pink. Untuk itu aku pilih ini. Ini gak terlalu warna pink juga sih. Ini tuh squishy lama aku. Tangan aku masuk. Enggak. Tangan aku masuk soalnya di sini crispatnya udah bolong. Dia soft and slow banget. Tadinya sih pandaban, cuman udah emoticon cuman apa sih gambarnya itu udah hilang dari caranya. Next, untuk tag yang kedua, squishy perempuan. Untuk squishy perempuan aku pilih ini, Mimi. Ditunggu ya haulnya. Soalnya sih aku udah bikin haulnya di channel aku yang dulu, cuman sekarang aku bakalan buat haulnya juga. Soalnya menurut aku dia itu cewek. Dia tuh enak banget squishy-nya. Mungkin buat besok aku bakalan buat video haulnya. Next, untuk tag yang ketiga yaitu squishy Hello Kitty. I don't know, aku nggak punya squishy Hello Kitty dan nggak ada hukumannya. Jadi kita next aja pertanyaan yang keempat. Untuk tag yang keempat yaitu squishy yang ada love-nya. Aku pilih ini, love, emoticon love. Ini aku dikasih sama temen aku. Love macaron, emoticon love macaron. Aku dikasih 2 squishy sama teman aku. Next. Pertanyaan yang kelima yaitu squishy yang tagnya lucu. Untuk itu aku pilih Tar. Nah, dadah. Karena ini tuh lucu banget kan, kayak dia kan tuh. Ini ada gambarnya lucu. Ininya tuh ngasih makan ini loh. Lucu, menurut aku lucu sih. Yang ini dia squishy-nya. Jangan lupa nonton haulnya ya. Ada di description box linknya. Next, untuk pertanyaan yang keenam yaitu squishy yang ada stroberinya. Untuk aku pilih ini, mini strawberry. Ini tuh squishy, malahan dia tuh soft banget, cuman gak slow sama sekali nih tuh. Kelihatannya kayak hard terus kayak stress ball gitu, padahal dia soft dan squishy banget. Ntar lightingnya sebelah gitu loh. Next, untuk pertanyaan yang ketujuh yaitu squishy yang terimut. Muka aku nggak imut. Aku pilih ini, menurut aku sih suka banget ya sama mukanya. Next, untuk pertanyaan yang ke-9, yang ke-8, squishy yang kamu ingin menjadi kenyataan di dunia. Untuk itu aku pilih coklat, karena kalau coklat
tuh kan enak gitu ya dimakannya. Nih, kreks parah. Coba. Nggak fokus sih, jadinya kayak gini nggak kelihatan. Tuh di sini nih, di sini gimana sih? Oh di sini lah, tuh. Next, abaikan backsound. Next untuk pertanyaannya ke-9 yaitu squishy perempuan. Wishlist squishy perempuan. Wishlist squishy aku tuh ada di sini sama di sini fotonya ya. Next untuk tag yang ke-10 yaitu Hello Kitty atau Cinnamoroll. Aku pilih Hello Kitty. Next untuk yang ke-11 lebih milih squishy yang warnanya kayak pink, ungu, biru, merah dan lain-lain. Aku lebih milih warna pink, ungu, merah, sama biru. 4. So, segitu aja video dari aku. Jangan lupa klik like, comment, share, dan subscribe. Thanks for watching. Doain aku supaya menjadi YouTuber. Amin ya rabbal alamin. Hehe.